Zgadnijcie kto? Woody Woodpecker. Wielbiciel koni. Choć tego kurczaka kocham jak brata, z radością podzielę się nim. Do stołu siądziemy, kurczaka zjemy, bo ptak ten smakuje jak nic. Do tego dodamy paprykę i chili, czerwoną fasolę i bób. Przysmaków jest wiele, lecz ja, przyjaciele, kurczaka wolę od nich. Indianie. Rozglądaj się uważnie na wszystkie strony. Widzisz jakiegoś Indianina? Widzisz? Ja nie. A ty? Patrz uważnie. Co to było? Znowu. Słyszałeś? Coś być nie tak z tym tomahawkiem. Znowu. Ugga bugga washy washy chugga walla boo boo. Ugga bugga washy washy chugga walla boo boo. Stop! You see horse Ty widzieć tu konia? Nie widzieć. Po co koń? Ja jeść konia. On być koń. Nie. My wypalić fajkę pokoju. Proch. On wyglądać jak koń. Proszę, wodzu. Ty pewien, że on nie koń? Jak mógłbym cię oszukiwać? Kto on być? Mój kuzyn z Teksasu. On być kowboj. Być śmieszny kowboj. On być koń. Co ty zrobić z koń? Co z nim zrobisz? Oto on. Ja złapać koń. Ja złapać koń. Ja znaleźć ten koń. Hej, skło, ty widzieć koń? Ty zaczekać. Widzieć koń? Mieć dziwny język. To być ślady konia. Co ty mieć? To moja krowa. Krowa? Ona pokazać kopyta. Pokaż kopyta. Teraz widzieć kilka księżyców. Zejdź z mojego grzbietu. Jesteś koniem. Chcę na ciebie wsiąść. Wojenna ścieżka. Ja wstąpić na wojenną ścieżkę. Jest na wojennej ścieżce. Lepiej ukryjmy się. Szybciej. Teraz ja tu rządzić.
Don't blow Nie up zdmuchiwać ognia. Why don't you like Dlaczego this nie horse? lubisz tego konia? Ja lubić. Lubić, więc zjeść. Chociaż kurczaka kocham jak brata, zjeść wolałbym innego coś. Na 3 litery i kopyta 4. Największy przysmak to koń. Horsey, take a bow. Ukłoń się. Wersja polska RTL 7. Tekst Zuzanna Szałajska. Czytał Henryk Pijanowski.